Ay, be. Honno wayi? Ah, laawol non. Kono mi faamataa ma quoi. Fii honno? Mi alaa ma faamde few quoi. Hari ko wonnuɗen feƴƴindinde ko, ko wonɗo e waɗde kon, ɗum ɗon fow a faalaama, ko ɗum waɗi? Ka haybi goɗɗo goo mo yiɗuɗaa reenaama. Ee, accu fii Alla, sansanan on paatira, mi jokka mo. Mi anndiraama ɗum fow, mi anndiraama ɗum, min la anndi ko min suɓiɗaa, ko an mi suɓi. Ani min konaaki, kono anndi min ko gooto. Sel, on ɗo ne? Ee, ani ɗon ɗo. Ani no en hiide tun ka. Ee, a wootinii lan ɗum, jooni mi waawataa wonde ɓaawo mum, wallahi. Kadi sa wonde e goɗɗo ko ya sutti mo ko weli kon, ko ɗum si neeɓi. Ee, accu, accu. Ee, Aysatu, accu. Aysatu, fii maa no welan mi, wallahi. Ɗa welan mi moƴƴa non. Meɗa anndi piiwu ngootu. Ñande mi yino jiwum no yalta ka nder kuuɗo. Mi anndaa ko monon. Naa ko goreejo an non. An ka ɗa jalousie trop, ɗa jalousie trop. Ko goreejo an wondi on, naa min. Anndi min ko an mi yiɗi. Si minima ko an mi yiɗi, ko an mi yiɗi. Ka gorko inu ma je t'aime wo hay selɗa mo. Mi fenanaali ma, juɓɓen fof kawre leydi ɗo ko an ɓurani ɓe. Ko an mi yiɗi, hay jiwo gootum faalaaka e kawre leydi ɗo sinaa. He, a yiila. Min ɗum non fof naa problème. Min problème an o fof ko so mi yii jiwo ɓaawo. Alla anndi taw e yino la e lunna. Kadi ko wiɗa la wo a waɗi. Lunno lan taw lunno. Taw ila lunno. Ɗa ɓuran lan juɓɓe fof. Alla. Fii ma o fanɗa, ko jogiɗaa ko fanɗa, ɗum ɗo no yoni fanɗa. E Alla. Neeɓi taw. Lan anndi, lan anndi, ala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. E, o tiiɗike ɗo maayay. En, baaba. Ko ɓeyngu maa ni? Ɓe mawɓe acci hakke, ko ɗon problème mon? Problème an on fof nawnaare ne ko mi hino feƴƴa ɗo. Honɗum yi'uɗon no feƴƴa? An e goɗɗo ɗon dari ka travaux, hiɗo waɗa sika ɗi piiji, hiɗo nonnondira, hiɗo ƴawindira, a wi'i ay dammi. Acci hakke, mi jaɓana on ko ronka. Ko honɗum ukki gerto kun e haala laɓɓum? Miɗo anndi ko faale hirseede, kono ɗum ɗo duwaaka. Menen ado hannde fewndo amen, ɗum ɗo hari waɗata. Anndi sinano sabu min, sinano, abbo, anndi sinano sabu ma min bonnayno fii ɓe mawɓe. Non, mi yedda sa itte lan yiɗe, kono mi walante gonga ko laaɓi. Ka juulirde, hara ɓe ndaarata ko ɓe jokki ko, ɓe jokka ko jokkaɓe, sifa ɓe mawɓe ni. Faamintino no feewi, hara feewa. Min mawɓe, min e oɗo, sino faala haray ko hombo tigi de, ko maa mi faaro oɗo yeeso mon. Ɓe ko boɓi andi tekki kon, ko ɗum ɓe jalousie, may yandi. Onon susta yiɗi yo ma ɗo kono. Mawɓe ka juulirde fonduɗon nan. Allah yoɓete. Allah yoɓete ɗum ɗo ko laaɓi boy. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ay e firawnaaji ko woni feƴƴude e leydi. A yii piiji ko woni waɗde. Na meri jooni Allah acci ñawlinde. Hakkeeji ɗin ɗuuɗi e hoore leydi ndi. Ay yimɓe no ƴawinira, a innay bare sesewoy. Hi? Et puis ɓe alaa hulude, ɓe alaa mejjitaade, ɓe alaa safi hakkille maɓɓe ɗen alaa susi nokku. Ɓe watti ɗon kadi hertata on kadi, angal hertata on. Ɓe watti ɗon kadi ko laaɓi pos. Eh? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na mere ɓiɗɗo ma nini si heɓi duuɓi 10. Ko ya ƴettu okkitira. Si na ɗum, si moodi makko jombi mo, tawa pos alaa, o fiji yaa, o lanni.